Hep de nam lei. One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Woo! Ai, ge ta tew la ni. Ka keu du. Doze pai du. Lang, tingkum seruk run lei ni. Ge ta tew chi mak da la lei, tew la de. Temi da. Ze anui gu ni, poiki. Tingrui su dai be ge, tat dau lak ti be mai, teleu la de. Drain ram le thengkam ni de lei. Ani. Government du ngin ta di ze, nui church bakang ne tew ze bam de lei. Hei, mda bam phui ki, di be. Koine, koine. Ni gu di kem bakang ni sinri lang bakang de. Gari du tat dau lak ti, zena le tat dau lak ti be. Namai ni church bakang ne. Tew mak dau lak te, ze, haimna si sam lu tew zam de. Ai ne, ni pastor pe ni. Lungge kau de, phui ki tew ni. Koine. Ni gu church gate ta ge pe. Zan deu na te de ni. Kani ge dau lak ti de. Parman ni mai tun chi keu de ni. Samna ai ni gu wall sen la. Gate ta te mete. Cement concrete. Ta te mete la da. Oi, gari. Gari gu tika pe. Sedang. Oke. Nang gu tika nang ka nang rume hem ze. Porome ni. Ni gu wall chen pe ni. Gei ne bim ka pe ku le ni. Phuiki. Katne pe ke marang ge dang sem ra. Lam ne main road. Main road. Katne pe ke tau rang ge mai dang sim u de lei. Ni compound gu boundary lei ze. Fence gai ra. Machine la se lei ni, ni gu ni. Macha kai ta di kau da. Ma tei be teu kena kene. Wan tu lo, sing che chi lei. Zani church. Gate kebe, lamen to teme sang la da. Lamen kedai ne, group kat tew lamui ni. Ai ni, nui gu chowkidar pe pelung ge kau de, senta de ni. Expert kau de. Lama kat tu na ni. Tu kedai di bisi la la, pui nong baka. Ai ni ren chi lang, baka ri da ni. Koine, koine. Ta te nu dei pa kai mana dei pre dau lak ti da. Ani, women gu president pui ni. Daring ta te local la se le ni. Koine, koine. Aize, ta te rom, te rom dui kang hang. Lang am dui kang da ni. Gine gi teibe fresh lang ai o. Gi teibe lang ai o. Bau, bau, am ta tew la le ni. Lang bau kek le la le ni.